Nan baru tibo nan kanduang oi. Usah dioyak talampau kancang. Alamaik buah ka taniayo. Oh, ka taniayo nan kanduang oi. Eh, bakandak ka lagu iko. Eh, bakandak lai ka mungkin, lai ka mungkin nan kanduang oi. Alah bakandak nan baru tibo, mungkin baru kalua lah surek izin. Oi, surek izin nan kanduang oi. Nan dek katua dangakan elok. Oi, nan dek sial baitu pulo, baitu pulo nan kanduang oi. Dima ambacang tababuah, sadang babungo baoyak juo, baoyak juo nan kanduang oi. Ah, itu kan, itu sama ini. Tukar lah. Oi, bakandak alah dibari. Basanang ati dek urang banyak, oi, bialah kami badendang. Kok babuah ambacang sakali lai, indak paralulah daal oyak, inyo pandai balabuah surang. Oi, kok mancaliak lai daal iko, raso lah nampak daal awak, samo gadang lah ko badannyo. Tapi kalau nyo tunggu dek oto tadi mah, kawan. Nyo tunggu dek oto di Selayang mah. Awak kan pas awak baranti ni, awak malambek ni kan kaja tu. Nyo tunggu di lamak ateh nak. Dima bajang lah nyo ka masak. Oi, dek daal baoyak juo. Awak dia yang kiri tadi kan lah nyo ambok awak tu. Lah mintak. Pas dia potong rakek tempe kan nyo potong awak dia, Bang. Dima. Awak motong nyo partamo tadi, kaduo tadi kan nyo awak ambok. Iyo. Artinyo kaja nyo ambok lah kan. Bala dah. Ini lari se lah. Tuka bulu palayaran tu lah sudah tadi. Anu. Tuka bulu.